stamattina sono sotto controllo. Apa? Programmato Senti, ma ok.
là sono pagano para que cada quien le fa la vida e le va a fare via documentari una rete pilot ma cattolica più alta poco
veke u whaturoa. Paranga. Konga e konga tā pūre whāwhiri. O mua e whera mai e goe. E whakakato ai i whailotu goe. Whangea u mātole he mi whānoa tolu. Te tau hiwa e kai te umasiwa au, pe tuku nā usia. E koe eiki au niu ko hoku tau hi ia. E kai te masiwa au, pe tuku nā usia, pe tuku nā usia. Same, sandu watolu, lawa dia kita tau family ke fini. Ko tau hia si hova e kai te masiva. Ko kune whakatoko to au ke ngahi toa whalau muko muka. Ko kune taki au ke ngahi vai whakanonga. Ko kulau maaria kune whakafoki. Ko kune taki au e ngahi hala o e maa ni o ni. Kono hinga e ke hono hua whape. Iyo neu e te arupe he te rea kumaru akia ia mate, e kai te maramahe ki ha kovi, e kokoi o kumawheohui. O te o toko toko moa kau, o kuna whawhie maari e iau. O ke te umai ha ku ao ha te pire, ka ko hoku ngahi whiri o kusio me he. Ko ke panilolo hoku ulu, o ku whonu mahua hua a e kui pū. Tā e tau piri mai a rerei mo e alo o whai o ngahi aho kotoa. Te koe kunofu i whaere si hova. E whai pio lau i kuonga. Amen. Tapke e awhio ai o tua maa whamawhiri. Te tau lotolotonga. Patau patu ke whanau, ko whamapuna hau eki. Patau patu Masmalanga. Matu yono. Amata pure kau maasi kau tahu konua. Patap ke faiki. Atau tahu apa? Patap fuki he kuidou kau ma ai fanau kau ma kau mau puna. Patap ke fahu kau mau motua. Patap ke he ongo family. Mai kai ngā ofa mai, o mau plawa mai i he whiawhini, i he whatongia koe. E tala mo ka pui mua e whatapu koe, a ngahi tuunga nei tonu ke au atu kia e whatapu ka au me whenga maari koe ni, mai motuani, e whakakato ai,
ai whatongia e whiawhini. Ki sāme umatolu ko taha o e sāme i noa taha i toi tapu. Tau me mauloto e he taha kotoa pē. Tau tolu koina e tupu hake koto whare sasu Siriana. Ngā wea ki mou ki e tau whānau ki nau lau i whakame. Ia ka vesi lau loto aki e tokola. Koe vesia koe ki sāme o mi e whiawhini mai tau tolu. Whamiri ke witou ka maa tonga whanau. Ngā maupuna. O ia koe ui ai o tua whai ki tamai koe. Neo ngene whai ngata a. E koe ai ataha toa he maa vai. Koe tamai ofa koe huse pāni tō nunga. Koe kui. Koe tonga ane. Ako tau hala whanau ngā bea taru vai mei tuai. Ai whamahino mai ka te tau tōru. Ko pau ke ai aho peheni. I he mo ui. Ta koe whakoloa ia o e sāme koe ni o e whiawhini. Ke tau ilo i pe. Ne ongo e whaingataa o e māwai. Ne ongo koe ai mahino ka te tau tōru. Ai Nā i haa o omi mo ia o i māwai peheni. Kau mo wilo, e kai te mou masiwa ki mo no. Ko ia kune whiria sihova kono tau hi, e kai masiwa i hame. Rahe ngahi whamiri o tau whamoni ai, mo tau ngahi kau ngā whanonga i hara whanonga o tau whamoni ki ai. O hoko mai ai whaingata peheni o tu e nau whalala i a sihova o nau whia maari e pembono. Koe taha e matai koloa o e sāme koe ni. Koe hia, koe omi e he whatu sāme ai eiki a sihova ai o tua ke ofi mai ki a te ia o hange hano tauhi. Koe sāme o ku whakarea koe sāme me he au sia ICP ki ono tauhi a e he tauhi. Ke hea ki ai a ene rea o tauhi a sihova e kai te masiwa. Ke hoko a tai ngā he whamatala ai sā mea koe ni ki he anga ono tauhi a e he tauhi lelei. Kune whakatoko to ia ngā he toa whalau muko muka, ne taki ia ke ngā he vai whakanonga. Ia pa neongo e tau whanonga he tere a malu aki a mate. E kai te tau mana wahe ki a kōru. Koe uhi e koi au tau whia. Ta kono tāpua ki. Neongo ai tau ka e whia māwae, neongo e hui loi mata, ai atanga koe ni. E kei tau piri mai bea le rei, mui ara ofa, ai o tua, ke tau ngāhi a hoko tō. Mui ai tamai koe, koe tamai ai whoni he ofa. Ia koe lahi taha e te lawe ai tamai koe i kai aha taimi tene whakawhisinga e ai a whie mao o whai ati ati. Ia o blau koloa mo lau tanga po aki ai rato whare whamiri. Koe hia koe i kai whakata ngata a ene ofa. Ka koe mo ia hataha o kutu e ne whalala ia sihova. Ko sihova o kune whakaai ane ngāhi me ākoto. Neo koe tātai koe ne mo ui nai whaingata i he tofanga i ngāhi whaingata a whakasino, kai toi whewhe. Tau mōni kia sioko. I tau tari peko ai re rei, ai mo ui re rei tai te tau tari te moi maha maha ki.
E tu kua whaingata ai e mai mamagi ka ha, ki ha. Ka o ka pau. Ke tau whiri ai o tua, a sihowa o tau tau hi. E kai ki tau masiwa ia mea i hawhara. Kene kei whakafonu ofa be ki tau tolu neongo ai fusi mo omo. Kene kei omi kātaki be mā tau tolu neongo tau haa ai whaingata. Kene kei ngāhi be ki tau tolu ke hoko ko ene sipi. Koe pōre e mā tau tolu i he kia whina. Ko hia koe mo ui ai tamai koe, ai tamai ofi. Ko hisu pāniti tō nunga ki whāmi. Leo ngō kone tatau mai, kai toi whewhe, koe anga ia kai tau whanonga. Tuk mua ke hoko a ene moui, a ene whire si homa ko hono o tua. Ke pehe mua mo i tau ngahi mo ui. Mo tolu mu lawe i derei ai tamai koe, kai kai hama a ene moui hame. Kai whakaiwia ia, e he o tua i ene ngahi ngau i kotoa pe nani whai. Tau whakamoni ki ai, whamiri i he whiawhini. Ke ngahi koloa lelei, nai whakainase aki, e he o tua a ene mo ui. Rei whiawhini ko ne tatau mai, ko ne tau e tau lelei, ko ne lawa e whakapue i o, na ne tau he tui totoi. Ko ke hoko mua a ene mo ui, te moi whanotola hea sāwe ko ni matau tōru whamiri he whiawhini. Tau whiri me mua ai o tua. A sihowa, ko ia aho tau hi. Ko hi e kai te tau masiwa i ha mea. E me. Tolu ngiau walu fulmano, tolu walu ono. Ka tau ka ongo sia i whaanga we e. Manatu ki he lagi o ki taki pe. Koe marolo ia. Koe langi, te tau marolo ai. O tau ko te ia e whaanga ue. Manatu ki he langi o ki taki pe. Koe langi, te tau marolo ai. O wa te tau marolo ne o koe o mosia. O wa te mau ai kolo ke lawa ai tofi. Koe
tau hufia. Ai whaingata ku ki tōni ngā tō whare whāmi. Ka mai ui tōu, ka mai whānau. Whahu mo tua, ngā katongia ko nau te kominonga ngā tua. Whānau tōru i tōna koe. Tau lotu kia kari mai tau lotu. Mau.
Ai a Fiona, ko koe koe mauta mai, ka koe mauta mai whakahewan. O whono mauloto, i e whawheta. Ko ia, ko toi whakatataha i mo ui mai ki mautoro, i e whatongia o whamiri i he whiawhiri. Neo ngau kuhui lo i mata, ai whiawhi o ku mau whai, kai toi whewhe, te mautari pe koa ai whiawhia, kai te mautari a mamahi. Whawhetai pe koe hala whanonga ku mau iai he whiawhini, ko ia pēa ho mau talata alu pēa mei tuai. Ia e aho te mau hoko mai ai te maama koen. Pe ia e aho te ke ui mai ai ki mau tolu, te mau whoki atu ki hoa whio. Tau mai a te mau sio ki hoa ki hea whiona tae te mau whau i he mati. Te koe whakoloa ia o e whiawhini. Neo ngō kuongo pēa uhu e mahawae. E koe mahawae mo e tamai off. Koe use pāni ti tōnunga. Koe tuonga ani. Koe whae tangat. Koe kui. Kai toi whewhe. Ko mau tala ai pe ia. Talu pe mei tuai. Au lotu ki hea Fiona. Koe hia. Koe wholofola e whiawhini. Tongi mua ia ki o mau loto, mo mau ngai whakaukau, ke hoko atu akia, ai mau whanonga. Ahoni. Tau mai a, ko ai ne puri pe, ko siu pe, kai toi riu mai. Ka koe ne alu e, i kai te mau toi sio ke whanongoa ki honoreo. Kai tuku mua ne ngahi, ngā hauererei. Ai ne whiria sihova kono tauhi, ke pehea e mau ngahi mo ui, ke hoko atu ai mau whanonga. Ko mea pēia te mau ongo ia i oku kei mo ui mai hao tā mai o eiki. Ka mau whai a hano whatongia o hange pē ko ia. Tuku ke hoko kotoa pēne ngāhi tō o ngāi ngāhi ngā uererei. Whai a ki hao mau whakaivia. Mau mai. Whanoto lahi ai ki mau tōru. Te mau hoko atu. Ai whanonga aku mau whai taimi. Mau lotu ke a Fiona. Ko ia koe atanga mamahini. O kuango pe au e maama e ia. O hapai hake. Ai ui tau kau maa ki whanau. Pehe ke whakamopuna. O ngo whamiri. Whahue kau maa e kumotu. Maulotu ke hea Fiona. Ke whai mai mua hanau whakanonga. Aka e nonga ku mamao he tatai e ta mai koto ape. Whai aki hanau whakawhie maari. Ke nā uilo ko Sihova. Ko ia bea hanau tau hi e kai te nau masiwa i hame. Ta koe ta au e nia hala whanonga ko pau ke mau. Ia e aho e mamahi peheri pe ai aho te mau fie fia. Kai oa moa ana hoko. Ai e fia fini ko hame aia ke mau. Ke hui aia e mau tui mo e mau whalala ati hea Fiona. Tu ke whakaasiria e mau tui mo e mau whalala ati hea Fiona. Koe o tua koe o kulahi, koe o tua koe mafi. O kuke mawhia ia e ngāhi mea koto ape. Tala mai apostolo, o toki haa, ho iwi kotoa he ne tui o mau ngāhi vai. Tamai mafi koe maulo tui ia. Toka mai o hoi fua, mai whamiri, i roto whare koe. Whai mau nau whanonga, roto ngai taimi whaingataa koe. Mau roto atu koe mea, koe koho tā mai o eiki. Kon maho lau maare, tu ke hoko. Ai ne mau i ke kaunga whawhenao ki hea lofio i hao. Maulotu mai whatongia e uru motua. O kore aho lau maare. Fotutu pe moi palani o kwhai. Fotutu pe ai tangata. Ka tu ke hae ho mawhita ke lang luna e a Fiona. Ke wheo whawhani, he merino. Ia wauanga ta. E lang ia pēha e Fiona. Nea ngo te mau masiwa ngahi mea keke he pēha fusi mō mau nima. Kaka pau te mau mau pēha e Fiona. Te mau nonga pē mo fie maari e. Patonga houtu u. Mo kau pēha ua ai waha wholau. Koe maulo tu.
Toko ni maholau maari ke ngai palani wa ngai fotutu ko toa pe ko fai. Ke hai ho mafi. O maulo tu ko ia ko mau mai mai whangai tangat. Palau ana tu lo ba fai nga maari. E tu ke hoko ngai palani ko toa pe ko ia. Silang lang ia. Maulo tu atu ko ia. Koe ngai whatongia ku toi he whiawhini. Aere maholau maari o tatak. Koe ke mau kei whakamori pe. Ko koe aho mangotua. Koe kau semaniti mo kau nanga tai aunga pe mauto. Mau turi pe ke whae mea ta au mo hoa. Te mo sina ngalo e asio. Tari au whamai alo tu hake atu pe whakakato lotu mai. O whai kato pe alo tu ni hua whai kuna pe walo ko si suplaisi. Koe au mau whakamui. Te meni. Amen.
Wow, tupu i whanau e karono kōru o ki tāu wau ki e ngai tātau. Ko e te koko i minisa e kia te kāmi. Ia, kōkoi, koni te tāu i loko o tāu mai no e tāu maari e tamai koni. I me teo i me tamai koni. Pai ka whakataini e ki nakasi e mea kore te aloro e rāmi nei fia mau fia ka ni koko tāna kalama whamai toa toa i mea na fia ai ki tau fia. Ki pai na maari koni e tuwangi e ki whakamoku puna e tamai koni. Maybe no es poco que van a hacer o vai vai aí o uma ia não uma pouco também com que aqui o tudo que está o dia da tua vai que hop que pouco aqui o mamá que está o Pena tai e tau o pau peke tau poko tola mana pātua. Ane, kuke tani ko ni mo opuna tātua e wa opuna kani ke. A bit shocked at myself standing up here, but I don't know when but I'm thankful for this time. I guess I just growing up, all I really remember was visiting Grandpa on Christmas or New Year's, collecting my box of chocolates that I knew would have. But I'm grateful for 2017 when our family
got to visit him when we flew to Tonga. Just thankful for that time that we got to spend time with him and get to know him. I was a bit scared of him, but he's all jokes, like, just found him to be really funny. And I was thankful to have him as my grandpa. I feel like he stood his ground and knew who he was. And I usually just hear stories about peanuts about him, but yeah, I found him to be very hardworking. I think it was a shock for him to see us at the house that night, and the next day I don't think he had anything ready in the house, but I saw him on his knees, like scrubbing the bathroom and stuff, and he was pretty old. But Dad said he's getting old, wasn't as strong as he was. And I would say he was a tidy man, like the house to be clean, and with all these leaves, he said he'd usually sweep it up and whatnot. And would show us that he's probably getting old and he can't sweep up the yard and what. But yeah, so I'm on his knees scrubbing the bathroom, and I said, Grandpa, you don't have to we're okay. You don't need to tidy up or anything, we can do that ourselves. No, I try to help him up. I told him to leave it, but he said it's okay. He said sorry that the house wasn't clean or ready for us to be there. He wasn't expecting us, but I don't know, those are just little stuff that I remember. And yeah, it's just, I'm thankful for that time that we get to spend with him. He's a really funny man, always spoke jokes, and sometimes I don't know when he was joking, but yeah, very, very straight up. And I just want to, yeah, share that. And I'm grateful for my families, and yeah, lots of love to Dad and his siblings, and Anna and the grown-ups. Yeah, love you so much, love everyone. Thank you guys for me. Yeah.
my son, for whatsoever you sow, that shall ye also reap. Therefore, if you sow good, you shall also reap good for your reward. As I was sitting down, thinking about my grandpa Taufa, this was a scripture verse that came to mind. Grandpa, because of the great things you did, these grandchildren and your kids are reaping what you sowed. Before I carry on, I just want to introduce myself. My name is Elema, and I am one of Elemasi's daughters. For 18 months, I served a full-time hostile mission. In these 18 months, I taught families that we can be together forever. In my last 2 days before coming home, the Lord tested me. 2 days before I came home, I received a message from my siblings. Found out that my grandpa has moved on to the next life. For the first time, I never questioned the Lord why. I come through so many trials where I question the Lord why. Why did this happen to me? 2 days before I returned back home and this happened, that wasn't my first question that I asked the Lord. Because I know and believe that families can be together forever, I have so much comfort, so much joy, because I know that I can be with my grandfather. As my sister was sitting here and standing here and sharing some memories, I too was reminded of the time when we went to Tonga, and this would have had to be the most time that we spent with Taufa. In 2017, we went for a volleyball tournament. As you all may know, Taufa is blessed with this amazing talent. Us grandchildren are also lucky enough and blessed to be able to gain this talent also. And as we went, and thinking of the time that we went to Tonga, and as I was sitting down and listening to my sister, the thing that came to mind was the Lord's timing is always perfect. And us being there for volleyball, as I was sitting there, I actually thought we weren't actually there for volleyball. We were there to spend time, more time with my grandpa. Seeing his work ethic and everything he did to make sure we were happy and taking that home brought us so much joy. Grandpa, I want to say thank you so much for everything you've done for us, grandchildren, and also your kids. We are definitely reaping the blessings that you sowed through our lives. You brought up some amazing kids, and I'm so grateful that they've been able to bring us up in the gospel.
really grateful for the example you were to us. And I'm grateful for this opportunity that I have to be here to join you for your last few nights. I want to thank everyone who is here for support. Thank you for being here. Thank you for the love that you've shown to each and every single one of us. And I want to share my love and respect to each and every single one of your family members, Papa's kids, my aunties and uncles, the whaho, and also Anna. Please know that we love you so much. We love you so much, and I'm grateful for everything you all did to help us out. I think that's all I have to say. Whakalahi aku dan Muta and Taupa especially. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Like my dad, can't really speak loud too. My name is Stella, and I'm the youngest daughter of Elena Sampale. I'm trying so hard not to cry. Because I know that this is a happy time for us. This is time for everyone to be together. And so, just want to thank you guys for everything you have done. As fast spoken as my siblings, but I knew that I put short memory that I will further cherish was just like the rest of the other two that she was being on with Grandpa. As you knew that I didn't expect much. We were going for volleyball, so I was there for the two. As we went there the first night, we went to Jordan, and he was sitting there under the volleyball on this one chair that he would always sit on. As we left and as we came in, he would sit there and smile at us every time we came in and left and ask us nothing else but just how was the volleyball. For these 2 days, everything we would talk about was just volleyball. And even thought that I would find someone that would speak my dad at volleyball. But there we were sitting there in the flesh, listening to where my dad got it from. And I'm so grateful for his teaching and for everything he said. And he said for all of us. So much love for you, Grandma. I'm so grateful for the talent that you bred into our family and everything you've given us. These are all I love you to have. My name is Delilah, and I'm Grandpa, and my name is Grandpa.
mini. Ko whiwhia puta kai mai koni. Ko mau keo. Vai a ki mana tu mea lia. Ki a kui koni. Ko ai whaka mole ko. Gahe sai ku le trata. Koko i unga ako. Moli tai seni. Moli Julian tai seni ko tai no lai au. Ele Massimo pele tai seni. Mo e lai taha i moko puna tawha. Kaki mua e koto ka malo. Ke ta mai e wani. Kanai. Iai waki. One ina se ki tau tono e auni. Truly grateful for this opportunity I had to share a memory. Love it. Grandpa over here. If you know my grandpa, he thought Pinati and Donna. And I'll always remember him for growing the peanuts for us. Every time we go to Donna, he would always have peanuts ready for us. And like what my siblings said, a few years ago we went to Donna for a volleyball comp. And during the time we stayed with him, he told us a lot of stories about him playing volleyball. And he always said he was the best. I don't know if he was the best, but he said a lot of stories and kind of did believe if he was really good. But something that I've learned while growing up with this man is that he always worked hard. He walked the talk. He's a really stubborn man, just like his kids, especially his sons. Papa was sick. He was really sick. And every time we said, if you're okay, he always said, yo, go saipe. Yo, go feel. He never showed weakness. And it's something that I've learned from his. He was always strong, even when he knew that he wasn't strong. I love you, Grandpa. I'm really grateful for the moments that we had with you. I'm grateful for those that came and shared their love with my grandpa while he was here. I'd like to thank each and every one of you guys for being here tonight. I know it's cold, but I'd like to thank you for taking time to be able to be here with our grandpa. Here's my love to Sana. And to my aunties and uncle. And to you, Anna. Grandpa's in a better place. I know without a doubt. Where he is now that we will see with him. We will see him again. I know that the families can be together forever. I know that Heavenly Father loves each and every one of us. I'm grateful for my family. I'm grateful for you all. And I say this in the name of Jesus Christ, amen. Very grateful to be here today. For those who don't know me, my name is Venny or Stephen. I'd just like to start by saying how grateful I am to Dalfa as my papa. I didn't grow up with a father growing up, but Papa
he was my father figure to me. With my mom and my two moms and my nana as well. My papa, he was my father figure to me. I'm not from the volleyball side, but I'm from the rugby side. I remember Papa always coming to my rugby games. Nana, if nobody came, then it was always Nana and Papa sitting on the umbrella. Trying to force to score a try, but I was just grateful that they were there. I know that Papa was a hard-working man. I'm not good at speaking Tongan, but you know, to teach Papa, I try my best. Yeah, I just stop halfway through and just speak English, but somehow I still understand what I'm saying. Just grateful that I got to speak to him. I'm grateful for my mum. When I went to Australia, with Andrea, she was smart enough to know to send me back here when he was talking, and he was all good. First few times, he would wake us up at 3 o'clock in the morning, say he was gone. So then I would sleep with him. And then I wake up in the morning, he's just smiling and laughing at me. I was like, man, this guy just woke us up for nothing. But he was always the guy that always checked around. And I'm just grateful that he's like that. He was just always happy. Last time I said goodbye to him, I told him to promise me that nothing will happen to him. But I know that that wasn't the last goodbye. So grateful that I grew up with the gospel, that I know that families can be together forever. Just grateful for my nana. Really cried when I heard the news. But since then, I've been trying to stay strong for my nana, my mom, and my sister, and my little brothers. There was a time where I was trying to act like the perfect child. Always trying to be good, trying to do the right thing. But yeah, it's the time that I was just getting off track and I was playing up. And I didn't really try to be perfect for my nana, my papa, and my mom. But he told me that that wasn't the way. It was just to be happy. And knowing that he said that, I was nervous telling my mom, but I told her everything that I was getting up to. For my mom, without them both, I don't know where I would be right now. For Papa, I don't know where I would be right now. For my nana, I wouldn't know where I'd be right now. Papa was always a giving man. Every time before school, I'd always ask Nana and Papa for some coins for lunch. And they would always have coins giving me every day, and I knew they would always get annoyed, but they would always give me some sort of money for lunch. If it wasn't money, then it was Papa's peanuts. He gave us a little bag of peanuts. Or it would be Nana's coconut that she brought from Tonga. Grateful that Papa bring a big family today. I'm happy to meet the other side of the family, get to know everyone. But I know Papa's in a better place right now, and I know he would want us to be happy.
something that my mom told me was that Papa said was, why do people cry? Because they look ugly. Now, that got in her head and I was put into my head. I just happy that he told me to be happy and just live life. I'm grateful that everyone is here today. So we can Papa send up. I love you, Papa. Thank you for the teachings you've given me and all the lectures you've given me. I love you, Zoe, and I say this to you. Hi everyone, my name is Kingston Sonetong Potaisin. My dad is Glenn. I remember when I went to Tonga, Papa always teach me how to practice the coconuts. I always wanted to be like my Papa. I always wanted to sleep in a chair like him too. I miss you, Papa. I love you. I love you, Nana. So grateful for everyone to come out here. Hi guys, my name is Melissa Nufia Taiseni. I'm Sonia Kali's oldest daughter. I wasn't prepared for this, but the memory I have of Dalfa is that my parents used to tell me that we used to live with them at the back, and I have this photo of me and him when I was a baby. My big ass head probably ruined the photo. I would always like to watch my dad make his fish, because he would say that that was his favorite food. And the night he passed away, oh my gosh, I was out having fun. I didn't know, I got a text from my sister. And I was like, oh my gosh, I'll come home right now. And that was shocking when I found out. I didn't know. I thought that he was live longer, because he would never say anything like my dad. He always stayed quiet if he was sick or anything, didn't want to tell us. And my dad came out just in time before he passed away from the hospital. And we were so happy that happened. I'm sorry if I did anything or said anything wrong to anyone. And this is me and my family, and I love you all. And I say this thing, oh, amen. Hi everyone, my name is Junior. I'm the eldest son of Sela. Grateful to be here to share some things of my grandpa. Just like the rest of them that are talking, I was there part of the volleyball trip, and I got to experience the same experiences as they did as well. When grandpa was sick, we would visit him whenever we could, and I remember one time he was telling heaps of stories. And all of us grandkids know when he tells stories, he doesn't stop, he just keeps going and going. And I wasn't really listening. And one time I decided, oh, I'll just listen. And I wrote some notes down of what he said. And one of the things he said was, the Lord doesn't pick favorites. The Lord could see inside and outside of him. And when he said that, I was like, it's true. I served a mission just like Elena did over there. And the Lord doesn't pick favorites. We're all in his favor. It's just up to us of how we live our lives. And the last thing he said that I wrote was the thing that makes, or one of the things that makes him the happiest is to know that his life goes on. I'm grateful for my grandpa and for everything that he's taught to his children.
I don't really know my grandpa like 100%, but I know from all of his children, they all take a part of him, volleyball and whatever, everything else, church. But I'm just grateful to have been a part of his life and that he was a part of mine. But yeah, I love you all and say this in the name of Jesus Christ, amen. me cainga kwa te ki se me fa malo ki tau tau me ki he wani e pe mbari tau ma ki tau I henya e he ka fini o I tonu me fai ko tau ko ko fa malo tau me fai ne fai ki e ta mai ko ni ma no fa na be me fa na me fa mo me hai pia na ngawe ne la vai e ta mai ko ni ne tau wa tau ta me fa ni no fa nga ka ba fa no tu fa ma lo ke ta mai he ni o fa ta pi pi ma na fa mai to ta ko ni dan me mo ya ma ma ni mo no fa mi ni aga fa malo ke te mo tolo no ko e fa mi o la mai te fini e ta fa ya mana me ri mo fa malo ko I ge to wa mo na la me fa ta mai ko aga fa malo ke fa mi ri we to mai fa na mo fa mo kuna o mo la mai la ti ke fai ha manat meri
tamai koe. Honga ke mau tau mo. Asi mai e fia fini. Amata te ke mo tau e. Ngahi tō mawhare. Ngahi whānaua. Ana whinau. E whangongopuna. Toi pe whānau. Whangongopuna. Whānau mo. Whangongopuna sela. Nau hia ne au ni koe o mai. Koe manatu e. Whangakoi mo. Ka whangatamai. Ka maro ki e. Whanau mai whangakoi o. Filipe. Te mai whanau a kai. Kau hia ne e. E whiatu koe ni. Ngā koe more a. Tamai koe ni. Honga te ki mau tolu. O mo te whonga mai. O te whini. Waka manatu ki e. Whangatamai mi. Whangakoi. O te poni. Koe aku atuai ai. Fia me whamao. Me he o matua. Maha. Whamalo ki e. E whahau. Whawhai te kawa tō te. Whamalo ki e. Te tau e. Tuk tātuaki mo e. Whaile mo tau tōru e. E whakini. Honga ia ke te ina tau me whaniri. Mai whakamopuna me whanau whamalo. Mai manatu me ringa me whai. Ano whakaheke ka mano. Manatu ki tamai ke. Koe ak mau. Atua e whiwhiha me whamalo ki. Teki rono mo kātoa. O mau lau mea ani. Tua whai. Pataki e awhia tō maki. Ko e toka i mananga. Ko tau i manuela. E tō e tau lato lato. E mene awhia i mani tau tōu. E whai o tau whaki mani. I hā e roa ni ko tō tapu. Tapu roa atu wha. Opa, yeah, okay. I fahu well no for la ya que foi. E tudo. Padro o que o motua chical. Lo que faz o can. E muito tu faz to Lord, te peheki te whake whae, masira mo tau kainga, i tonga mamao. Ue whapapara. Mai no, mo le te mua, whai mamari e, mahu whangape e koe, e whiawhi penia e whanui. O maulawa mai, eu tau whāmi e pe. Ko la te whāre pe ni taha. O ni koe kuosi whāhoka te o motua. O mau heni, koe ri, koe o matua na tau tuku ai. Ko si mote isa kātoa, ko te takapuki. Ko lai taha e whanau o matua koe ni ko ana whinau. O mau tuku ai. Pea koe uraki i korongo
whanawa, tanga mātuana, moko puna i ana whinau. Koe ongo mahanga, ko uhila, mo e langi, ka mokananga ta ahilwa. Ko ulawe ki a i ko riko hinua ko ini, o kune tawa e tau tuku whakaholo. E ahawhainga ta, na tau fōmai. O tala noa kia mo i toni, e timi whakaosi e mwesi ana. Ono tolu. Tama e ngala whina. Ahuna e toa e ahawha. Angi me mua matangi. Wakane kai tau wala. Nā tau a whangia. Whangia. I ngai tau e tolu. Tawalu al fit, tawalu al wal, tawalu al viva. Kori e maa. Me sias whakaonga. Me sias whaone whakatua. E peka mo tupo uraki. Me sias tau a tāina. Pena e kafua i tau kui koeni. Ko simo te katoa. Te kono tala noa o pā. E ngā noa na whanga makapura. Koe ko whamita o lahi e tau tolu. Koe whanawa si mote mo te santa o whāpe. Ua whewhengu la la. Ua tangata iki. Ka koe lahi taha i ni whanau tangata. Koe ulu mo tu ai. Ka si mo te katoa o mo taui. Ke tau whiawhia ni hene. Ua le tamai koe ni puongi. Ke tau rata whale e koe mōre a uma. Niau pe maula lahi ka koe whiawhina ni maltoni. Ai koe lahi taha ai o ani whinau mo tupu ai. Ko koe a sela, a matala. Ko koe a whinau lo sela. Winomi. Whata whiu. Manula i a tea. Si mo te katoa. Mweni ihi tola. Whanau a sela. Ko koe a kari. Ke te whamatala. Ka si taha Filipe. Ko koe a ni has katoa. Me whamili katoa. Ka mweni ihi. Kai tua kalau. Ka koe Filipe ia ko sisi taha. Ako whala hea ko ana. Tari whenga tāko. Ko mahine lei pe mo tauwha. Ma tupo i te tau moto. Tamasi anga le reila. Tamasi ni ko whonga mali mali. Koe tamasi au whaalea ke whatara no. Kama ni sia ke tau tako tau pe mali mali. Koe ke umaua e ka tala noa ki a tauwha. Ko umaua e ki tala noa. Ki tamai e tauwha se ni kāsi. Me ana e pe kia. Mau ko kei tau woni. Ko ku tau ake tangata i. Tau kaunga api pe i tata. Te maule rea ma kaule ka vainga. Ko ilo pe au ko. Ta no me pe kui. Ko ni tau ua. Ta sani ka. Pe a tau aki tangata i hito ala te upu. Pe a hae kau mea tui. Ko kamata ke urere au ui mai. Ko e ko suri meni mo. Tima. Tima kua ia kaina o tau kau. Hau ko ia sai hau pe ko. Hane ko moi iai ma whana ma te. Ko ata tuku pe kei kau. O tūni au. Whanonga e tala noa e tangata. Tamane aka pūle rei. O kai ke hoko mo tō lia kia tau. O mo hoko mo toka Senegal. Ko whai poko mea Senegal ko si hoko ai maa. E whanau a tau. Ko si tama tau vewe ki ni pūlai. O wharai atu. Isi. Whanau a tau whako. Whanau wai. Kia. E anu. Ko rewa te ke maringa le ke lawa e. A doa na tataka moto ngā au a noa a kosi. E o tau tuku pe, ka inga si mo te katoa mo te isa. Ko koe ki tau toko la, a ko whiwhia mo ni mo katoa. Ko whalahi atu, so ana, mo tolo ko toa pe whamiri, ma whana, ko mo whaino maria pe. Kalu mo, when
i ulu ko na panau mai no tau tu fa ka ana ana finau e se la mo fili no pa ko fa e pe ki koi yo to na ke to fa to ni fa ta fa no ai fa ya fa ya ta mai ko e ta tu ki na ko le ki ko to ka kona ko fa se be seriamente o le temo así o mai i mi ko na la que yo no to es lo aquí ben de espacio Tampo e galo Thank you.
koeni. E koe tola. E tau. Whanau. Muka ke tau masira tau. Nā e tāra e tau whaila kua. Ko tau ia siowa. E tau masira. E te lawa te sami koeni. Whangafuru maana nai sami. Ko heu whanga e o tuaha ke te tau tolu mua malo. Ko e tokoni e mamahi mātu atua. Ko iai, e kai te tau mana wae. Neunga ni liwa mamai. Ke hiki ane punga dokta. Neunga e ulu moho o ngahi te auna. Mo tete tete a ngahi munga i ni whakapupula. Ko e rai tafe. Ta kono ngahi mahai vai. O mawhiawhia i ai kolo o Elohim. Io ai poti tatu. Kono fuanga o Elion. O i golo a Elohim i kai whawea. Ke tokoni ki a Elohim i ka aho e. Nai urua ngai kakai. Nai hiki a ngai pureana. Nai ai adu hono le o. Nai vai ai whonu. Ko si hova sā pau ki o pia te ki taua. Ko tua seko. Ko hota mo uma. Hao mamata. E ngai ngā ue a si hova. Hono kone whai mea whakarifia e whonu. O kune lolo e ngai taua ke ngai taanga mamani. O kune whesika o whanu mo tutu tau. Mo tutu sā i o te irafi. Mo tuku o ino. O au Elohim. Te video i ngai kakai. Te video i mamani. Ko si hova sā pau te kia te taua. Ko e tua se kope. Ko hota muna. Si hova Elohim. Tau i tani, nā ke iai. Ko Leona. Ko hai whanau. O wa te wholofora. Kia mama mai. Sui o taini, mo i tani. O mau puno watu ki a whiona. O tāpa fua o wafa e. Sa tai si hova. Eloha ai awhia. Koe moone, whalau e sāme. Ai sifau e whahinga e tangata. Koe haa e tangata. E ke aahi ai ki ai. Mo e hako a tama ni ke whoki mai. Kana e tālawe. Nā ke whato e sipe ki mau tōru. Ka mau e tua. Oku kehe angi hono ngāwhi whahinga e tangata. Me toi ngāwhi whatu. Oku makehe mui mo lau mari koe. O si sione tauwha taiseni. Nā i kai hato e hasione tauwha taiseni pe nia kino. Pe tō taha koe. Pe heka ki toi ai. Hasione tauwha taiseni. Kene te whauwa. Kato mai eiki koe. Te utahauna. Kako awhiona i. Ma whawhitai atu, koe hui, koe whainga maali e nake. O mi ai ke whong mai he kilo te whare koe. Nei kai, ko mau whatuntu, ka koe nima hau a pia e awhiona. Ke tupua ke e tamai wei koe. Ko mau mātā mea tau wheiwa, ke tāpua ke e awhiona, ke nuna watu whare. E whuwhanau koe ni ma whamau pui. Ki whamiri, ka mau tō whāpe, le nge ka mau ka more, mau au hia he whainga tāo e lotu, whawhetai a whiona nā waka. Mōni pau e sāmi. Monu ia ka koato au whonu ni hau whangau. Kai maa whainga ko ia, kia rea monu ngai ki iri matapa. Poku mari mai pe e toa koe. Neu, kuni hiki atu. Koi, one toku e whamiri mo ne whanau. Ki ha tōnga tonu ke whalala ki awhia. Mo whanau ki kalalota whamapuna. Kama e whanau koe. Mau pēro te pē. Mai tangata. Tonu. Tonu e tau tunu whaniri. Awe beke eiki. Ko mau whabo māpo whangai. Ke
ke mau manatu ke mau koi ko si mo te sa katoa. Ana mate ake loto. Ma wako atu e la ki a amate. E ronga he whamiri koe. O mate ake loto. E nā mau kanunga tā maki he loto. E tua. O hanga te a whiona, katoa maari e. O hanga koe. E kamata rani koe mau whanonga. Kaya whanu ki nofa whai e kata mai e koe. Whai maari e me anu katoa pe. Pe tuki. Pe tai tō. Pe tō e la a koe. Ia langi o kuki. Whakaafu ofu. Ko hoa ta mua. Mako mātu ke poni. E whako kāu mai tō maunga e poi kua ana. E ia nanga ia. E maura kumi whalani nani e whio. I hoa koe. Whakata mai mua lako vai vai whakea. E ngāge maunga uini o mai taika. Fiego mai tu mai no foi ok mauro tu to ai igreja mai que consigo Christ para tu que mai ele lá mai mais on on ela faz de muito eu acho é agora por um determinado